¿Eh? ¿Qué pasó, papi? No, no le muevas. Ve, súbete pues, súbete ahí atrás. O después. Ok, papi. ¿Te saco una foto, mi amor? Mírame pues. Papi. ¿No me puedes mirar? Otra más, otra más. Ok. Oh, sí se mueven, ¿verdad? Sí. No lo dejaste que estuviera. Ok, corre tú. Ahora yo también estoy. Ah, pura de mamá. Que hay otro niño esperando. Ahí te va tu fotito. Otra más, mi amor. Yay, ya.